Czy Łemkowie świętują Wielkanoc? Tak, Łemkowie są chrześcijanami, w większości wyznania prawosławnego lub grecko-katolickiego. Wielkanoc jest świętem ruchomym. W tym roku obchodzimy je w tym samym terminie. Świątynia Łemków to cerkiew. Podczas Wielkiego Tygodnia Łemkowie uczestniczą w nabożeństwach upamiętniających mękę i ukrzyżowanie Chrystusa. W tym czasie trwają również przygotowania do świąt. Tworzy się pisanki i piecze paskę, czyli rodzaj bułki drożdżowej. W wielkanocnym koszyku znajdziemy również chleb, sól, masło, chrzan i inne produkty. Koszyk ozdabia się liśćmi barwinku. Nie może zabraknąć świecy, którą zapala się podczas święcenia pokarmów. Po powrocie ze święconką obchodzi się dom trzykrotnie. To jedna z tradycji kultywowanych do dziś w wielu łemkowskich rodzinach.